Tapuji Tuhatta marhite ede nomor 135 ayat sada dohot udukna. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadiana temu palangit dohotan on. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, jala ninna ibanado. Haholongon saling leling na hubuain maka holongiho. Dibahani hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debatan nasangap jalan abadia, diramoti jala digomgomi hodo huria marhite-hite todimi, dibahini hupangi dohami nuaing tuho, lehon madihami roha pengoloyon,
asa marlas ni roha hami mangulahon na ni dokmu, songon pangoloyon ni anak tu amana, say pararat maharajonmu, jala tabay ganup ari bilangan ni akka na porsea diho, asa lam tarbarita guarmu na badiyay, jala dapotan hangoluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Patik di minggu sadarion, iman na binuat sian patik parjolo, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jalan dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aek na di torunitano yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalan na ay hona uhum do sogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapa badiaon ari minggui di nonomari ma ulahamu nasa siulonmu alayanggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula yanggo nasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam ay di nonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unako mamuno. Patik papituhon unako mangalako. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru, manang lobuna
manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata, taringot tu patik na sapului. Odo, ahudo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhon dosan ya ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut pawapaton, pinoparnya kana sugoroha diau. Alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Songoni masahna atong rap mangidogogo mahita, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Maredehita. Pote mado sata nagodangi tu ado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopanasan na adong. Paruhum natigor. Namanghumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami akan nahulahami marhite sian pangalaw siom di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narway, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap mi rohanami, natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami, alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani, asima roham dihami, ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodim perbadiami tu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabe sahat hami tu hangoluan naso rasuda.
na pinar bagam di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata, para si roha jala pardinggan bahasa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jaladang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asin rohani ama-ama mi di anakna, asin rohani Jehovah di akka nama kabiar ibana, hasangapon mana di debata di gijang. Amin. Marede hita. Turpuk epistel dihita di bagasan parmigota sadarion, iman nabi nuat sian panurirang Jeremia, bidutolu mulai sian ayat 14, sahat rodi ayat 10, tajahama marsikap soring. Sai mulak mahamu ale aka anak namba baliki, ninna Jehovah, ai audo harajon munahian, jala alapoku dohamu sahalak sian sadahuta, jala dua halak sian sadamarga, jala togi honokku dohamu tusion.
Dungi masama yang kotorop jala mabue hamu ditanoi diaka arisogot ninna Jehovah dangbe dohonon ni halak poti parpadanan ni Jehovah ay dangbe tubu di rohani manang ise manang paingot-ingotonna jala dangbe lululuanna manang bahenonna na asing. Rap mahita majaha di ayat 10 lalu. Diaka ari lahop mapinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap ro nasida siantano ni utara tutano na tuturpukon tu opumuna mambahen tiat tiananna songoni ma sahatna martua ma nato mangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amen. Marede hita. Tidakon maha taha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatu dosan na tumapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabehan sato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tatarpajal do ibana di hau pinor silang natua tubanotoro deng ditanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tapi kema ede nasional rahani punguan paropuan dilanjutkan manon tu ama Jericho.
Tapi kema tikting nama ragam di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Tapai hutihut ma titing namar ragam di Minggu 10 September 2025. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu las ni roha dihamumulak ni anak namagoi. Napaduahon kelompok kor tu permingguan tanggal 21 September 2025. Pukul 7.20 ina Kamis ama Salom dohot remaja. Pukul 10 ina Hanna ina Esther ama Huria. Pukul 10.07 ina Deborah ama Huria dohot NHKBP. Na patuluhon ibadah Minggu pukul 7.20 di tanggal 21 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton pasahat ulos hadwaon. Di minggu sadarion di kebaktian pukul 10 patu paun ni huriata do pasahat ulos hadwaon turuas ni huriata ima manahap marisi sianipar SE tubuh tanggal 8 bulan sia tahun 1954 sian sektor Betania na palimahon ruas na baru. Mulai minggu ta sadarion nung agabe ruas baru ni huriata ima keluarga Welpri Mardahai Guldom inatai Natalia Manru Cahaya dohot sada yana kondasida pidda sian gareja hakai Batuna 2 Resort Pangaribuan daerah 2 Selidung Pangaribuan alamat nasida Jalan Setu Golf nomor 15 RT 4 RT 8 masuk tu sektor Kanaan. Nah paunopon pertanggal sektor di hari Selasa tanggal 16 September 2025. Maaf molo marminggu do ruas na baru di harapan nami asa jongjong mana sida. Mau lihat mak. Pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 16 September 2025 di sektor Korintus di keluarga O Simajutak Boru Marpaung, sektor Judea di keluarga R Samosir Boru Purba, di sektor Kanaan di keluarga J Siagian Boru Sagala Nainan, di sektor Efesus di keluarga Situate Sianipar Boru Manurung, sektor Galatia di keluarga Nyonya Siagian Boru Tarigan, sektor Filipi di keluarga ML Tobing Boru Sianipar, di sektor Philadelphia keluarga Tehu Tagaol Boru Simajutak Nahinan. Hari Rabu 17 September 2025 di sektor Sion di keluarga J Sianturi Boru Pajaitan almarhum, sektor Betania keluarga G Manurung Boru Tapea, sektor Roma di keluarga AR Lubis Boru Simamora, di keluarga Nasaret di sektor Nasaret keluarga N Simanulang Boru Simajutak, sektor Kolose di keluarga J Simamora Boru Siregar, di sektor Bethlehem di keluarga B Lubis Boru Simajutak. Molo alamat boy mata bereng di warta nadihita.
Napapituhon rapot gabungan panitia pesta kotilon dan malam puji-pujian di hari Senin 15 September 2025 di Patupado rapot gabungan panitia pesta kotilon dan malam puji-pujian maringanan di gereja lantai 2 mulai pukul 10.30 WIB. Laho evaluasi progres persiapan panitia husosoi hami matu sude panitia asaretama maddohoti rapoti na pawaluhon kebaktian kebangunan iman atau KKI Forum Konferensi Paropuan HKBP di hari Senin 15 September 2025 di Patupado kebaktian kebangunan iman Forum Konferensi Paropuan HKBP maringanan di Sopo Marpikir mulai pukul 8 WIB borhat do utusan Paropuan maddohoti kebaktiani pasiahon kebaktian Padang Seksi Lansia HKBP Distrik 28 Deboskap di hari Rabu 17 September 2025 di Patupado kebaktian Padang Seksi Lansia HKBP Distrik 28 Deboskap maringanan di Taman Wiladatika Cibubur mulai pukul 8 WIB borhat do rombongan Seksi Lansia Sian Huriata maddohoti kegiatani niuluhon ni Padita Resort pasapuluhon pertangyangan lansia di hari Kamis 10 September 2025 di Patupado pertangyangan lansia nahi nasuhuton ni sektor Galatia maringanan di gereja lantai 2 mulai pukul 8 WIB husosoi hami matu sude lansia terlobima lansia na adong di sektor Galatia asaretama maddohoti pertangyangani sapulu sada seminar remaja Naposo di hari Sabtu 20 September 2025 di Patupa Huriatta do seminar tu remaja Naposo bulung ni Huriatta maringana di gereja tasosoi maka yana kota asa maddohotisa 12 Expo UMKM PPD HKBP Distrik 28 Deboskap di hari Kamis 25 September 2025 di Patupado Expo UMKM PPD HKBP Distrik 28 Deboskap maringanan di Ronatama Convention Hall mulai pukul 8 manogot WIB. Saplu dulu pengadaan inventaris motor dana nang terpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan sepeda motor sahat usadarion gorangna 20.250.000 rupiah daftar nang pasahaton boy mataida di warta narong di hitabe totong ma husosoi hami asa tauka be marohata lahu manupahi danai anggit boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu perhalado di sektor tabe saplopat torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 7 September 2025 siaratus 55 halak 15 ruas nomor ulang tahun kelahiran 52 halak ulang tahun pernikahan tolu kepala keluarga Padita dohot perhalado HKBP Simanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15 sampai 21 September 2025 hatani debata napasik kepenlas ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7 molomian hamu di bagasan ahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamuna 16 pelean iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan
12 kakak godangna 4.175.000 rupiah. Pilihan bulanan tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan na sa mingguan sia kepala keluarga godangna 2.610.000 rupiah. Mau lihat mah di pasahat huriat tu sudi ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakon sosial sahat bulan September 2025 tuakan naso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikotton pasahatosa ganu bulan tuhuria marhide parhalado sektor tabe. Sapulalu keuangan huria 10.750.400 rupiah. Pembangunan 1.531.650 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 1.673.150 rupiah. Jumlah 27.024.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi mapa tu parhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhat nama piliani bain sangap di goarna. Amin. Mangihuk mah di amanami nama jalo ulus hatuaon ujauhami asaroma tujulo. Tapuji ma Tuhata ala ni partikian nong pinasahana tu kita di bagasan minggu sadarion. Lumubima di hamuna manami amang M Sianipar. Lasdo rohani huriatta marningot akka padonganion itu hatta di ngulumuna. Sahat tu nuaing 70 tahun. Alani ido donon di hurion selamat ulang tahun ma di amang M Sianipar. Jala tangyang ni huria sayang dia ma lam ditabai tu hatta di amang hahi pason. Tanggal ma nasa panahit sian pamatang mamang marti sudia kapangubation hapor siaon dohot akka upaya nan niulahon ni amang rap dohot inang tu sudi keluarga asima rohana lam tu sikok nama hahi pasoni di pamatang ni amang tujuluan ni arion. Jala ditikion pasahaton ni huria ulos hatuaon. Asa tungbui las pamatang mamang laho menangkal sudia kapanahit na bui roto pamatang niama. Alai no balgasiani na nihirim ni huria dohot tangyang ni huria. Hatan itu hatta do di pangukapon tulo ayat 5. Sai songonima ulos sonoton akka namonangi. Nasotupa sesauku be guarna sian buku hanguluani. Hati dakonoku ma guarna di jolo ni damang dohot akka suru-suruanna. Songonima ulus sonon itu hani sugut. Hamonangani di amang abit na saksak tuakka namonangininna asa pasahaton nami maun dohonon nami ma songoni do nyaka oputa na jolo si jolo-jolo tubu ador haduka ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo penggeng saur matua ma amang Sianipar pairing-iring pahopu sai sahak ma marnini marnono emesita batua ma parlinggoman ni siborok debatado silehot tua atong sudi mahitaon di paroro asa sahat-saha ni solu say saha ma tubotean liling mahitaw sudion mangulu say saha ma tupang gabean.
Tapi kema ede pujian nasional rahon ni punguan en harmonik.
Marede mahita, huhut mahita papungu pilihan, na parjolo dohot na paduahon. Mulung
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Barita na uli di prasauratan di Minggu sa Darion, di sian buku Evangelium Lukas bidu 15 ayat 11 tutuluh 22, na sinodangan ni topik las ni roha di hamumulak ni anak na magoy. Tapay hutihut ma songonon ma hata na disi. Jalanin na mamuse. Adong ma dua anak ni nasahalak. Gabi di dok siang gianima madok amana. Amang lehon tuau sinamot manang sadia tohapi. Jala disagihon ma tunasida panamotani. Dang pola piga dan nari di papungus yang gianima saluhukna dungi laho matulua na dao disima di paswasaehon sinamokna pauloloi hisapna dung di pasuda saluhuknai masa mahaleo potir dinasaluati jadi doho maibana mamuka rapar jadi laho maibana mahyaddu tu sada halak pangisini luati gabi disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina disakapi rohana do mangguhi butuhana lakati idahan ni babii alaidang adong na mga lehos satu ibana dungi dipasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak digaji damang akan nalubian di idahan anggoau mate ma aturaparon dison hehe nama au laho madapoton damang dohonokku matu ibana ale amang namardusa doau tu banua gijang nang dopakho dang tama biau guaron anakmu bahen maau songon anak gajiammu sada jadi hehe maibana manopot amana alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana jadi asima rohani imar nida ibana hatop ma ditomu dihaul jala di umma gabinina anahima madok ibana amang namardusa doau tu banua gijang nang dopakho dang tamabe au goaron anakmu alainin na amai mamadok na posona haru buak kamu ma ulus na dumenggan salini hamuma ibana titin malehok kamu tu tanganna dohot sipatu tupatna jala buak kamu ma anak ni lobu na pinamomoki potong hamumai naing mangan hita marlas ni roha ay naung mate do anak kon gabe mangulu naung mago ibana gabe jupang muse jadi mamuka marlas ni roha ma nasida alai diladang do anggo anakna si hahaani jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi dibegema ede dohot parhinaloan gabi dijau masa halak naposo di pamanat ma manang dia namasai jalanin naima madok ibana nung aruang gim jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamomoki alahi pas ibana mulak alai pangarimasom ma ibana dang olo bongot tujabu gabi ruar ma amana mangapoi ibana alainin nama mangalusi amanay nasay leleng hupauloloy ho dang dung hulao si patikmo dakya dilehok ko habbing sada tuaw asamarlas ni roha au dohot akka dongaki hape disiro anak mi nama moddu sinamo mi rap dohok buru-buru na jahat gabi disiat todo di ibana anak ni lubu na pinamok moki alai didok matu ibana anaha totong doho rap doho tau jala di hodo sasude na diawi alai patuk do pamasaon las ni roha dohot pariyayaon ay naung mate do anggimon gabe mangulu jala naung mago do ibana gabe jupang ido yang go saha huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sasitong na parupamanon dada taringot warisan alai taringot tu holong ni debatado memang warisanon na boydo mabain hancur kapar sauran torob do pe halak alani parbagian ni warisan akan namar hahaanggi gabe pasual akan namar tetangga gabe marsalisi
mungkin holan alani satopak tano manang satopak lahan. Ai boido halak rap bertumbuh di sadajabu namar hahamarangi alai alani warisan songoni maiko gabe marbadai nasida tang masyatoan jala sai marsalisi di bagasan pernguluan di nasida aleanggo di hurion dang adong no songoni kan songon na hohom doa muna berarti adong do na bersoal alani warisan ni na tua-tua na dope mula ibana tuhu tahape dang jelas warisan ni dikuasai sahalak musam adong dope harwa ale sahalinai aka manginang dang persoalan warisan alai nang pataridahon holong ni rohani de batado tu aka naniasian ni iban didok disi anak namago alai dang titik holan anak namago dungi na insaf gabi mula musi itu aman jadi dang holan persoalan anak namagoi si hata honota alai kosahado anak namago na insaf dungi mulak tu amanah molo diturpohon sianggian manang sihahaan dia do anak namago sian na duon sianggian ido sianggian ini anot tabere pelus na dia do namago molo suku kamu mamilit dia do cenderung lebih dipilih kamu tu sianggian manang sihahaan sianggian dodang siagian sihaha dodang siahaan atar mirip-mirip pon sianggian siagian sihahaan siahaan yang sulung dan yang bungsu hidonda dang gabitu margayan non sotung tersinggung kamu masa si yudoko di padita guaru siagian siahaan si anggian di sisi siahaan cenderung tu dia do pilih tomuna sihahaan manang sianggian sihahaan sasitong namanginang baik sianggian maupun sihahaan yang bungsu atau yang sulung kedua-duanya adalah anak yang hilang namago do dua sianggia do sihahanon bodo no berengot tadi kronologis ni ceritai gawe tabo to ma oh betul takola sianggian ni namago alai doho do sihahaani didok sianggianon kemungkinan ibana molosian arkeologi alkitab posodo pe marumur 20-an tahun mai bana holani dang nung di Papua di catatan alkitab alaniah ibana majalo artai jala borhat daw sian na tuana dang apala binoto manang nasogodo rohana tu amongna manang nong bosad do ibana tu aturan di tongan di jabuna dohot lana kana asing dang adong dope alasan taringotusi saddo idok dia masih muda sekitar 20-an tahun lalu dia minta warisan yang menjadi bagiannya dalam tradisi Yahudi boleh tapi yang bisa dibagi kalau orang tua yang masih hidup yang bisa diserahkan hanyalah barang atau harta yang bergerak harta yang tidak bergerak belum bisa dibagi didok siang giani dipangido ibana perbagiananna jalaitor dilehon amanaido dung di jalo ibana dang sadia leleng terberangkat ibana tinganana dao dungi disima ibana berfoya-foya hidup hedon menghabiskan harta yang menjadi warisan yang menjadi haknya sampai disadatikian dongan terjadi hal yang potir di nasaluati terjadi kelaparan di wilayah itu karena dia tidak bisa mengontrol ekonominya maka dia akan cepat terimbas dengan kelaparan itu idoban nagabe sahat ibana mahiyad duan natujabuni sada keluarga diluati dia meminta pertolongan lalu dia dijadikan menjadi budak lau marmahan babina di ladang jala di sido di botonak kaningan ternyata porsuk ni ibana nania ini ibana dia rebutan makanan dengan babi-babi itu yang menyadarkan dia di jabuni amuku anak gajian butongan doi narohan iban itu yang menyadarkannya akhirnya berpikir untuk bangkit dan pulang ke rumah bapaknya dunia dong si hahaan di dok si haanon satia do ibana rabdot amana holani adong di diri ni ibana di paloas ibana bertumbuh iri hati asa ditiki di bain among nana denggan tu angginai pitor sogoro hani ibana late rohana ala denggan di bain amana tu anggina na mengulahon najati
Amang inang baik sianggian manang si haha anon di gobar honod do nang ngulu parhuriota di partikianon. Ngulu ni parhuriota boy do diwakil hon dua kelompokon sianggia do si haha anon. Tado ma molo sianggianon ima ka ruas ni huria na pasif. Mungkin roy bana tu gereja salisa tahun manang 2 tahun. Mungkin ala dong pesta Natal manang tahun bar, manang Jumat Agung, Pasca. Sali-sali do roy bana pasif. Alai itor suaranya do naugogo menuntut hakna. Do nabi nain ni hagabi cimanggis tu hami, itor nin na bana do. Jadi menuntut haknya. Gobaran ni siang giani do. Jala odo kahalak na rotuson marpugos ali tu sabar foya-foya. Muloroy bana tuson hasusaan na do na pinabuan. Alel mulolawi bana tu luaran ba disimay bana. Nang mino tu tusan buas do bana mangalian ali tuson makuli do bana. Jadi mulo tu huriaw ni bana muladong mana rikot. Marsahit naneng mate Roma tu huriaw. Ale mulo sehat do bana ekonomi lancar lau di mana beribadah tu gereja na asli. Nah di kategori idoon siang gianon. Alayadong do si haha anon na di gobarhon ima karus ni huria na aktif ringgas. Ringgas do marminggu, ringgas marpungu. Ringgas pertangyangan. Jala udu do tu aturan. Mangaleo gugu apa terti do. Alay holani di luasiba na tubuh di rohana lateni roha. O makahala molo do ai molo songono do tumaku memundur rahasia punguanon. Masa sarupa di lean kunjungan diakoni itu akan naringgas do tu akan namalas ini bana. Ah imai suara-suara ni matungan. Dang sedos benon akan naringgas robar minggu do akan nasihat marminggu ini bana. Ala ukuran duniawi irip ibana arisan punguanon. Apa kan ulaun di huria don berbeda. Jadi naron do songoni ujungna gabi mundur hatop. Kalau cocok na di rohanai mundur mau siap punguan ini mana mata ibana siap punguan. Jalan adiba pindah gereja na mau dang lebih di Cimanggisi pa udah kuat aturan lain ban. Nah bodo adong di dua komunitason siang gia doh si hanon. Boa adong do hita di antara na dua. Adong. Ya, tapi ring mandon songo dia do harusnya molo adong sangat disi. Molo tung pe siang gia do si hahan taber naking sebagai anak namago alai kabar sukacitana debata maka haholongi dosa. Dihaholongi debata do siang giani do sude hajahatonna. Dihaholongi debata do si hahaani do sude karakterna. Tanpa terkecuali. Jala odo na pinasaha ni turpuhon ubay na ipake Tuhan Yesus ada perumpamaan marite evangelis Lukas nanaing pabuah do bahwa holong ni rohani debatai dos do itu saluhuna. Adong hati hai pengkotak-kotakan halak Yahudi tulen maka ahli Taurat orang-orang Farisi menganggap apa yang diperbuat oleh Yesus itu tidak pantas. Masakan Yesus makan dengan pemungut cukai, masakan Yesus duduk dengan orang-orang berdosa, masakan dia tinggal dengan orang-orang yang bukan Yahudi. Nang sitong ini narohana sida alani ido roh Tuhani ma patarida honon marite parupamanon bahwa holong ni rohani debata dos do sudi. Baik orang Yahudi maupun orang non-Yahudi, baik orang-orang yang benar dan orang-orang berdosa. Jala odo ciri khas ni Lukas, dia selalu titik fokusnya adalah bagaimana Allah menjangkau orang-orang yang termarginalisasi, orang-orang miskin, orang-orang berdosa, orang-orang yang diasingkan. Nanti kalau membaca Lukas mulai pasal 1 sampai pasal akhir, kita akan menemukan memang gayanya dia begitu. Dia fokusnya adalah menunjukkan bahwa kasih Allah itu tidak hanya kepada satu kelompok tertentu, tapi kepada terutama kelompok-kelompok yang dikucilkan, yang dipinggirkan, yang diasingkan, orang-orang miskin dan orang-orang berdosa. Alani ido parupamanon neng patada hutuhita bagaimana sebenarnya hati sang bapa. Hati bapa adong matulu nabu itaida nagabe taringot tu hati bapaon. Nah perjolo hati bapak walau ia sendiri terluka. Yang kedua hati bapak itu adalah hati yang meneguhkan walau ia sendiri kecewa.
Dan yang ketiga, hati Bapa itu adalah hati yang mau menerima walau ia sendiri ditolak. Taida masada-sada sian natuluon asa tung takas dihita hati sang Bapa. Nah perjolo, hati Bapa adalah hati yang menyembuhkan walau ia sendiri terluka. Bagaimana tidak terluka? Ditikiro anak siang giani madok, Bapa dia mawarisan nagabi bagi aku. Itu sama dengan dia sedang menganggap bahwa bapaknya itu sudah meninggal atau tidak ada lagi. Betapa sakitnya hati seorang bapa ketika ada anak menganggap bapaknya itu sudah tidak ada lagi. Alamoloi jalo sada ada danak warisan tuna tua-tua na mangulu do peibana, dusun na diangga ibana do naswadong bina tua-tuana. Karena seyogianya warisan itu masih dikuasai oleh ayahnya selama dia masih hidup. Selama dia masih hidup. Ata dohonoma hati Bapa terluka di sini. Dia tersakiti di sini karena tindakan dari si bungsu. Alani hatani sianggian sinakaningan. Lau songonido si haha anope hatani ibana mabain hacido sebenarnya rohani amanai. Ala adong keluar sian kalimat ni ibana nama dok aidung mula anak mi doi dokon. Dang dido ibana dung mulak anggiki. Seolah-olah dia mau mengesampingkan si bungsu ini dari keluarga. Itu sebabnya dia berkata, dung mula anak mi itor dipoto kodo lebu napi namok mohi. Kata anak mi yang dia pakai itu pastilah menyakiti hati si bapak. Alai tung pesongoni totong do dihaholongi jala diurupi amanai dosa anak-anak. Dia menyembuhkan kedua anaknya. Dipamalum amaido rohani anakna dosa. Songonido debata marado pokita di tonga-tonga ni parngoloton. Ibana do na marsitaonon alelaus ibana do na pamalu pokita. Mudarna na durus di hau pinarsilangi ido na pamalum sahita sudena. Asabui malum sahih tahun ikon terluka ibana alai tumpe terluka ibana di hau pinar silang olo dope ibana lau pamalupok kita atong marhite kenyataan non bahwa dia adalah hati Allah yang memiliki hati yang menyembuhkan walau dia terluka. Tiba ini do buamma sahihmu manang sahih dia pe buamma tutuhani asa pamalumon naho. Na paduahon hati Bapa adalah hati yang meneguhkan walau ia sendiri kecewa. Dung sadar siang giani dihajahaton na niulani ibanai. Dirajumi ibana do dang tamabe au goaron anakmu. Bae maau gabe anak gajiammu. Dia benar-benar mengenali dirinya sekarang. Dia tidak pantas lagi disebut sebagai anak. Karena dia sudah berlaku jahat di hadapan ayahnya. Songoni donang si haha ani ditiki di mana merasa tidak adil tindakan ni amanai ido banyak pangarimaso ni bana jala dangolo ibana bongot tujabu merdad di may ibana gabe luar aleta boto takas rodo amanai manogu iban ayahnya datang membujuk dia supaya turut masuk ke dalam rumah. Tuna duaido didok amai na kaningan disuruh langsung pembantu nai buan ulos na dumenggan di tanganna lehon sipatu tupatna potong anak nilobu na pinamokmok dan seterusnya. Disita kasdo holar ro anak nai Tuhan langsung meneguhkan hatinya, memulihkan statusnya. Mulai do lean ulus, leon titin pakai sipatuna dia statusnya diubah dari budak menjadi seorang anak yang sangat dikasihinya. Alai leo do ibana titin da songonido de bata marado pokita naradido ibana paubahon status tai sian hatuban ni sibulis dohot dosa gabi anak mata songonima holong ni de bata napatuguhur rohat taganduk marsada-sada dung iti si haha ani dido ibana do anaha totong doho rap doho tau jalan nadi hodo sasude nadiawi lapatanna
tinggal mabuat doho ai nga diauho na diau sude na dihodo ninna Tuhani tu si hahaani manang kepada anak sulung itu jalai do muse fokus na nuaing dang hajahaton yang gemi alaiha mumula naido alani patut do tapatu palas di roha pariyayaon ala naung mula do ibana mula mangulu nuaing dianggap ibana jala naung Jepang nama goi hian memang atardus doi di tradisi halak Batak taingok do Raja Batak na parjolo Raja Pontas Luban Tobing ditiki di dok ibana saya mau dibaptiskan menjadi Kristen oleh nomensen hatanya mong na tu ibana hari di mana engkau dibaptiskan pada hari itu juga kami menganggap engkau sudah mati ala memang kayanakon na lau manadikon amana saya dietong dus doi akka naung mate nuaing dinamulak siang giani dohot si hahaani masuk tu jabui duson naung mulak mangulu mana sida dietong jala naung Jepang akka naung magoi na patuluhan om mana parpudi hati Bapa adalah hati yang mau menerima walau ia sendiri ditolak aina ditulak do nuaing keberadaan ni amanai alai tung pesongoni totong do terbuka tangan ni amanai majakon ianakon nai duasa di Lukas 15 ayat 20 nakaning didok songonon jadi hehe ma ibana manopot amana alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana jadi asima rohani i marnida ibana hatop ma ditomu dihaul jala di umma fokusnya adalah daudo pe alai nunga ditatap amanai ibana boy dohonota ternyata tiap hari ayahnya selalu memandang ke jalanan siapa tahu anaknya yang hilang itu kembali tiap hari dia begitu saya diranap ibana do saya tarpaima do ibana hamu mula ni ka anak nai asang giat boy jakonon ni ibana di tongan ni bagas atardus doi songon ni do ni edeni si jek merpaung don lupa dohoi mani bunga wamang datu alamani sian balatuk ni jabutai huripudo amang honaromu laki maduloi hutam nabuni ayahnya itu kan unang boleh baca pala nih Pak among nei kan ipaborha anak no tu pangarato adai do dungi ganu pari bana paimai mahon sian jabunei sadi hari ro anak ki mula madulu hutaon mulak tu jabon itor mangalupa innai bana tu alamani na mungkin ibegido suara ni kelekson ni kabete ijolo jabui ngarobi anakin na itor mangalupa tibana tu alamani sian balatuk tahu balatuk tangga ya HP ternyata jong dang anak nana mulahi songoni majok-jok debata dia setiap hari menantikanmu datang kembali kepadanya maka jangan buat Tuhan itu menjadi kecewa berkali-kali berbalik kepadanya rotu imana madulu imana di mana posisimu sekarang apakah posisimu seperti anak sulung yang aktif tapi tidak bahagia atau posisimu bagaikan si anak bungsu pasif dan tidak bahagia dimanapun posisimu saat ini didok Tuhan Yesus romaho tuau romahamu tuau jadi tanpa terkecuali sudina hita yang merasa sudah sangat jauh dari Tuhan hari ini dia mengundangmu romaho tuau unang mahiaddu ho tu pertibion iboto do mahiaddu menggantungkan hidup anak bungsu tadi ketika dia sudah terimbas kelaparan dia menggantungkan hidupnya kepada dunia kepada satu keluarga apa yang dia terima kekecewaan juga irip ibana boy mangan ibana siani HP komersi gulu ma ibana lau mangalang lakat si panganon di babi dia berebut dengan babi-babinya itu untuk memakan ampas makanan babi itu dia dikecewakan
Akahala na mahyaddu tu portibion, memang songoni majalonna. Alanido unang mahyaddu tu portibion, datang dan bergantunglah kepada Tuhan Allah yang telah mengundangmu. Jala molotong ado kita songo sihahani, unang besay bongot, unang besay di luar, manang diduru, manang mundur, alay bongok mahita tu bagasi. Unang gabi ruar hita siya nakapunguan, siya nakaparuriaon, masuk mahita tu bagasan. Jala disiman no boy idaota songod dia debata lahu patridaon holong natu hita. Akhirnya camkanlah ini. Sadarlah, di rumah bapamu engkau sejahtera. Sesali, bangkit dan baliklah. Bagaikan kepada anak sulung, dengarkanlah bujukan Tuhanmu. Dia membujukmu untuk masuk ke rumah setiap hari. Lewat firman yang disampaikan kepada kita. Dan masuklah di dalam rumahnya. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolateon di pasahat rohanami tu adopamu ale Tuhan. Dihatam barita nauli naung sahat tuhami di bagasan tikion. Tutu ale Tuhan marasti roha mahami ala hodo ama debata na totong rade majakon hami disudiaka keberadaan nami di hahurangan nami. Tuhan tatap mahami atik tung adong hami nong madau siakko sian dalan lomoni roham. Tugu mahami mulak tuho ale Tuhan. Asa benar-benar sadar hami dak kahaurangan nami, jala mulak hami tuho asa disima jala on nami akasilas ni roha do pasu-pasu pasahatom. Ahu boto hami di bagasan holong doho labo ni roha do, tomomu hami haolomu jala umomu hami ale Tuhan. Disude keberadaan namion atau ngasih maroham marhide to dim to di porbadia papos marohanami akan aneng mulak tuho sai jakonomu ma hami luhutna. Tuhan o dihonon nami masudi ruas ni huriam disude akan naniulan ni nasida di bagasan saminggon ajari ma saluhutna nasida asa mardalan di dalan nahinalomohom mima mulutung adong nong manibil sa dalam mi mulak may ibadah tu dalammu asa totong ali Tuhan bui tangihonon nami suaram na menuntun lakka nami tudalan akka naong pinasahatmi. Tuhan debata hurajumi hamido macegodang do nama baik kami humasusa jala kuatir di portibion. Alay pos do rohanami. Molo tuho hami ro dapotan nami mali Tuhan damai sejahtera. Disima hilalaon nami saluhu na denggan di basam. Atong Tuhan debata hupasahatami mangulu nami o tuho manang dia pena husak kapi hami doho nahu rancang hami anggia may hobar tulomoni roham pasau may Tuhan sian hamoramu o dihonon nami do karuas ni huriam at itong adong na di bagasan hagaleon di bagasan parsahiton atong lehon gogo tu nasida surduko tangamu nalabo hito pamatang na patanggal ma nasa panahiti sian pamatang nasida akka na di bagasan holso dohot arsak say lehon dinasida pos ni roha jala lehon dinasida las ni roha laho madalani nguluna ganup marsada-sada Tuhan dakku boto hami dia doakan aneng siboluson nami tujuluan niarion alani irap mardalan rap dohot to mahami say tugu-tugu mahami parmahani ngulunami ganup marsada-sada hurajumi hami do pardosa gudang do hamion jumulo urasi mahami siya dosa pangalosion nami asalam talub hamion gabi habauran ni pasu-pasu holan marhite guar ni anakmu Yesus Kristus saya tangihon ma tangiang namion amin. Maride mahita laus tisom mata pasahat peliata nabaduahon. Sai
Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhud sileho-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaho parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutada hami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim.